Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu vizita husi Diretór ABC husi Brazíl, akompaña husi Embaixadór Brazíl ba Timor-Leste, hodi diskute oinsá hametin kooperasaun estratéjiku iha área edukasaun. Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu Rui Pereira, Diretór Ajénsia Kooperasaun Brazileira, ho Embaixadór Brazíl ba Timor-Leste, hodi halo enkontru estratéjiku, kompromisu naruk Brazíl nian ba dezenvolvimentu estruturál no inkluzaun sosiál iha Timor-Leste. Bainhira remata hasoru malu, Diretór Ajénsia Kooperasaun Brazileira, Rui Pereira, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Sesta ne'e hateten, sente kontente hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi ko'alia hamutuk ba kompromisu naruk Brazíl nian ba dezenvolvimentu estruturál no inkluzaun sosiál iha Timor-Leste. Olha, sempre que é possível, nós fazemos um esforço para encontrar o presidente da República, porque é uma rara oportunidade de nos beneficiarmos da sabedoria, da prudência, da experiência e da competência que ele acumula durante sua vida pessoal e profissional. Como eu sou o diretor da Agência Brasileira de Cooperação, a conversa normalmente se ocupa de temas relativos à cooperação internacional para o desenvolvimento de Timor-Leste. Foku sentrál husi enkontru ne'e maka atu hametin lian portugés, ne'ebé Prezidente Ramos Horta defende nu'udar pilár definidór ba identidade nasionál Timor-Leste nian. Parte rua ne'e konkorda atu haforsa inisiativa edukasionál sira ne'ebé la'o hela atu promove lian ne'ebé nivel aprendizajen hotu-hotu, husi edukasaun báziku to'o nivel universidade. Nune'e mós Embaixadór Brazíl ba Timor-Leste, Ricardo Lustosa Lil hatutan, durante halo enkontru ho Prezidente Repúblika, diskute asuntu importante iha lian portugés, ne'ebé hanesan mós lian ofisiál Timor-Leste nian. Emerenciana Pinto, STL News.